Aṅguttara Nikāya Catukka Nipāta Pāḷi Masala Vagga အမှတ်စဉ် 7 ဗုဒ္ဓသုတ္တပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Cattāro me bhikkhave puggalā santā saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Samaṇamāsalā samaṇapaṇḍarīko samaṇapadumo samaṇahetu samaṇasukumālo. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇamāsalo hoti. Idha bhikkhave bhikkhusekho hoti paṭipatto anuttaraṃ yogakhemaṃ paṭṭhāyamāno viharati. Seyyathāpi bhikkhave yeñño khattiyassa muddhāvāsissassa jeṭṭho putto abhiseko anabhisikto māsalappatto. Evamevaṃ kho bhikkhave bhikkhusekho hoti paṭipatto anuttaraṃ yogakhemaṃ paṭṭhāyamāno viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇamāsalo hoti. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇapaṇḍarīko hoti. Idha bhikkhave bhikkhu āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimutti paññāvimuttiṃ diṭṭhiva dhammetayaṃ abhiññāya sacchikatvā upasampajja viharati. No ca kho atha vimokkhe kāyena phuṭitvā viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapaṇḍarīko hoti. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇapadumo hoti. Idha bhikkhave bhikkhu āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimutti paññāvimuttiṃ diṭṭhiva dhammetayaṃ abhiññāya sacchikatvā upasampajja viharati. Atha ca vimokkhe kāyena phuṭitvā viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapadumo hoti. Kaṭañca bhikkhave puggalo samaṇahetu samaṇasukumālo hoti. Idha bhikkhave bhikkhu yācito vā bahulaṃ cīvaraṃ paribhuñjati abhaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjati abhaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ senāsanaṃ paribhuñjati abhaṃ ayācito. Yācito vā bahulaṃ gilānabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjati abhaṃ ayācito. Yehi kho pana sabrahmacārīhi saddhiṃ viharati tarasamanāpeneva bahulaṃ kāyakammena samudācarati abhaṃ amanāpena manāpeneva bahulaṃ vacīkammena samudācarati abhaṃ amanāpena manāpeneva bahulaṃ manokammena samudācarati abhaṃ amanāpena manāpaṃ yeva bahulaṃ upāhāraṃ upāharanti Appaṃ amanapānaṃ amanāpaṃ. Yāni kho pana tāni vedayitāni pittasamuṭṭhānāni vā timbasamuṭṭhānāni vā vātasamuṭṭhānāni vā sannipatitā vā utuparimamajāni vā visamaparihārajāni vā opakamikāni vā kammavipākajāni vā tāni panattha na bahudeva uppajjanti. Appamādo hoti catunnaṃ jhānānaṃ abhisesati kānaṃ diṭṭhadhammadukkhavihārānaṃ. Nikkāmalābhī hoti akiñcalābhī akathimalābhī āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññāṃ sacchī katvā upasamecca viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇesu samaṇasukkumāro hoti. Yaṃ hi taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasukkumāroti. Mameva taṃ bhikkhave sammāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasukkumāroti. Ahaṃ hi bhikkhave yācitvā bahulaṃ cīvaraṃ paribhuñjāmi. Appaṃ ayācito, yācitvā bahulaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjāmi. Appaṃ ayācito, yācitvā bahulaṃ senāsanaṃ paribhuñjāmi. Appaṃ ayācito, yācitvā bahulaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjāmi. Appaṃ ayācito. Yehi kho pana bhikkhūhi saddhiṃ viharāmi, te me manāpeneva bahulaṃ kāyakammena samudācaranti. Appaṃ amanāpena manāpeneva bahulaṃ vacīkammena samudācaranti. Appaṃ amanāpena manāpeneva bahulaṃ manokammena samudācaranti. Appaṃ amanāpena manāpaṃ yeva bahulaṃ upaharanti. Appaṃ amanāpaṃ. Yāni kho pana tāni vedayitāni pittasamuṭṭhānāni vā timbasamuṭṭhānāni vā vātasamuṭṭhānāni vā sannipatitā vā utuparimamajāni vā visamarihārajāni vā opakamikāni vā kammavipākajāni vā tāni me bahudeva uppajjanti. Appamādohamasmi. Catunnaṃ kho panāsmiṃ jhānānaṃ abhisesati kānaṃ diṭṭhadhammadukkhavihārānaṃ. Nikkāmalābhī akiñcalābhī Agathiyalābhiṃ ātvānaṃ khayaṃ anātavaṃ, ceto vimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭhodhammettayaṃ abhiññāya tissiṃ katvā upasampajja viharāmi. Yaṃ hi taṃ bhikkhave dhammaṃ vadamāno vadeyya, samaṇesu samaṇadukkhumāloti. Mameva taṃ bhikkhave dhammaṃ vadamāno vadeyya, samaṇesu samaṇadukkhumāloti. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Tasmā sādhu sādhu sādhu.